ua tele tala e winga i le malosi o le fafine. Ma le muanga ngana wha Samoa. E au le ina i lau o tamaitai. E wha matala ai le winga o le tau lau o le wha moe moe. O le lau la au o fafine. I le Lotogatasi. Ma lo lātou Molimauina. E mawhai o na lātou whai o se ngā luenga. I le tasi o lātou lima. Tātou te wha MANATU-AUTU le nei aso le tā ua tina i ta tonu a inga. Tātou te si tia i o le nei aso i le atua le tamā. E whai lea ma mea alofa. Mo i tātou umalava. Tina, o lau tau aso. Ua wha vai matu inatu le i le atua. Nā te wha Manuia atu i a te o tau. Ia Manuia lo o tau aso. Tātou Tapua'i atu i le atua. O te vivi i atu i luma o le nu. O te whaipe sanga fo i a te oi i luma o Tagata. Wa sini lo walofa i le mawalunga o le langi. O lo wha maoni foi. Wa o iau. Te talo o le nganga Paia. Le atua o lo mātou ta māpa i ai. Whawhitai i la wa fio wa mātou Samuelu o le nei aso. Whawhitai mo au whamanuianga. Whawhitai wa e whamanuia o le nei aso i au Tagata. Mātou te wala au i la wa fio whamalemole. Le nganga Paia o la wa fio. Whauinai i mātou e Tuavao o le mātou nei Sauniga. Sa mai le tamau ainga o la wa fio. E pui MANATU-AUTU. A o matu tau li mai nei le nganga. O lovi i ngai whapavau lava. Mātou te ole mawala au atu ia Yesu Keriso. O lo mātou wali i whaola. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua saunia. Yeah.
Fatuatuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, ngangana fa Peritania. Ua o fatuatua ile atua le tama, o le ona le malosi malama, o le na faya le langi ma le lalo langi, o fatuatua fo ia Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou wari. O le na whanau e le nganga Paia, na whanau mai a Maria le Tapua'i. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa whasa tauroina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo i seoli, o le asa tolu na toe tū mai aina ye uoti. Na awhioa i le langi, o lobo nofo o ia i le tū taumatau o le atua le tamā, o le e ona le malosi umalava. O le a toia fio mai o ia e whamasino i e ola a toa mai uoti. Ua o whatuatua i le nganga Paia, ua o whatuatua le e kāle sia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au Paia, mare mangaloina o angsala, mare toe o la mai o le tino o le tangata, i le mare ola e whaavavau. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us in your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism, and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, le tuai, o le atua sirisiri esela wa fio, wa Faasifo atu le Ifoga lau whanau, ia taito tasi i la tau ma lau whaunga ia Manuia i le ola whaatuatua, Atua i ma le ola taritonu ia te oe. O na mātou vivi ia e lea i le maunga pa i o la fio. Ma le taulanga whaafitai, ma le whanene tanga. A wale ne iaso tā ua mona i o mātou tina. Ai le ngata fo i lea. Le tina o Yesu lo mātou ali i malo mātou whaola. O mātou ola whaatasi mai le nei la lo langi puapu ngā mati ngā. E whaapito au ngafa le whaafitai i la o fio. Whaafitai tele lava o no lowa lofa tu noa. Whaafitai le anga le leo la o fio. Whaafitai le wanganga foai. E te tausi ma whaapare pale ia te i mātou. Mātou te wala au i la o fio i le awa e te Tapua'i. Ia lava oe. Le whawhetai siri le ola ma le soifua maua.
Ia vi ia lava lava fio e whaavau lo mātou atu ai. Whawhetai tele lava mo fua o le ni aso. Wa mātou sele saleina o le tamau ainga o lau fuai. Nenei lo mātou tamau a atoa ai tupe i le whala. Wa atangia fo i le ato o le tama i le maota. O le whailonga leo o le maalama e susulu mai i a te oe. A vea o le nei maalama lama lo mātou tamau. E mau e sa i le pongi sāma i a te i mātou. A o mātou na tau whaipati ma vivi i lawa fio le aso na i o mātou tina. Alofa ngia i lawa fio. Ia taitai au pe lava lawa fio lo mātou tamapa ia. Ai whai wina i le whawhitai au tangata. A waro e whaia o mea sirisili. Mane manuia mo i latou. Whawhitai i lawa fio. Wa e te tala mai pui pui o le langi. E whauru whalele ina i lau tina i lawa fio. Le Lotogatasi ma le Molimau tasi ia te oe. Le tua lo mātou tama. Whamanuia ia te i lato. I le ola tau ave. Tau sea ina o ainga. Fautua ina le li ia o le whanau. Tapua'i tama. So se ngā ruenga te tono lo te whale. O ngafa matina lo mātou tamapa ia. Ia lawa fio ia te ilato. A whawhati mai a uma o le vasa lili ie. Whai oe matari ngalu ia te ilato. Pui lo lato ola mo lo lato soifua Manuia. Ia mamao mai ia te ilato lili ie. A ia lata na aloanga lelei. E mauai le vi inga mo oe ro mātou matai e. Whawhitai le tua. So se tina lava i le naro langi nei. Na e whana wine lau whiriwhilinga wha mea lofa. Ia e alofa ngia i latou. O whea lava la sanga o le nei aso. La sanga o le olanga. Ma le tau sanga atoa le li ie. Ia e alofa pui marutia i latou iau au. Le tualo mātou ta mapa ia. Mātou te whātou ese i lawa fio. E moni, wa iai taimi o sala o la mātou pati. Wa le longo le leifo i le whati o le mātou nevi inga. Ona ua sala le tangata. I le anga mase. Wa le tau tamari i ai upu o mātou ngutu. Aua mātou ona vaai le tau tua le vale. I mātou lo mātou whaatamala. Male le ana ia te oe. Le tua lo mātou tamapa ia. O sau sila ma sau mai moa le li ie. I lau whanau. Alofa ngia. Wa lape le Tapua'i ingo vi inga. Whamalo si au atuai i lawa fio. Ona o le angsala. Whamangalo mai ia i mātou le vā malawa fio. Le vā mātua. Le vā o whanau. No umala whanga. Wo mai masani. Ma le kerusiano. Ma le tina i le tina. Whamangalo mai i mātou. I se mawhale tonu mātou le mawhai on tau watuina. Alo e si la fia le tua lo mātou tama. A fio mai la o fio lo mātou wali ie. I le toto sauwina o la o fio. E mangalo ai i mātou. O mātou mana o ngā le tua. Ia e lofa masida sila lofa mai i tangata o le atunu nei. Atua i male laro langi atoa. Ona o le whamai o ngā lo mātou tamapa ia. Aua i mātou o na whātala le, a ia mātou o na mātala pea. Iati ai mala. Aua mātou o na lava tā pena manofo sauni. Ia e fua i lo wanga le lei marilingi atu i le vai o le ola. Ia te i lātou o ngā lala i le fia feinu.
le atua lo mātou tamā. Ia e mafuta atu ia te i lātou. E whapena fo ia i mātou i lo alofa. Ia e manatua whale mai. No o malala whanga. Ia e manatua leo le puapua ngāre li ie. Leo o whaingatā. Leo o whawhitauli. O se tina wale maua se mea alofa o rene yasu. O se tina o lo tangi awa we. O nau ato e sea le tamā po le tasi o le whanau mai a te ia. Ia e alofa le li ie. Wha mawhana whana ma wha pale pale la awa fio. Se tina o lo tangi le nehi tu la. O nau o savavali e se mai o le whanau ma le ainga. Savavali e se mai ma le whatuatua i a te oe. Alofa ngia alo i mata o le tina e malingi. E te sila fia ma e malamalama i lenga ngana o le ai oi i lawa fio. Le atua alo mātou tamapa ia. Alofa ngia i lo finangalo. A o iai le whano noa. Le lalo langi a toa le ia peino le sila fia. Ia wha mai se lawa fio. Ni malanga maliu maleoti. Wa nao lawa fio lava. E mawai mātou le sāwa linga o le file mu. Le tualo mātou tamā. Mātou te tatalo mo Samoa. Tutuila ma Manuia i whai ngā malo. Ia e alo whangia wha mole mole. E ui lava i le ese o pulenga. Ai tasi lava le Samoa i a te oe le li ie. Alo whangia lo lātou vai vai. Alo whangia lo lātou Faitauga. Ai e solo pea i a te i lātou le ala le mua mai lawa fio. Le ala o le alofa. Le ata mai. Ma le mea alofa sili. O Yesu Keriso mo i lātou. Pui pui a te i lātou i soa se matanga luenga. Ti o te mawhaiwa pe one e si ina fia. Wha Manuia i a te i lātou le lātou ngā luenga whitaitunga. I loa lofa lo mātou tamapa ia. So se matanga luenga lava o whawhinga i alo whanau Samoa. Te tonu o le tala le lei. Po le laro langi a toa. Whata maa ai ngai nei la awa fio. E tu sai maro latu malosi. I le anga tonu o lo whinangalo. Mātou te wala au i la awa fio ni ngā ruenga o lo mātou whai nei. Le laulau wina o le lao ai le li ia o lo malo. Le tau wasuina o le puvai o le ola. Alofa la awa fio. Awa ne wha mativaina o mātou nei lima. Ai e alofa whata mau ai na pea. O wā oe o le atua o le whawai. O oe o le atua mātamea. Mai le āmatanga se o atu i le whāwawau lava. Le atua alo mātou tamapa ia. Tātou nuti mea whātasi ma oe le ne yasu. E whātonu whalau wailo mātou ne iole le nei sāwalinga. Atuai malau fio. O leo la mātou ne te talo. Mātou te ole mawala au atu i la fio lo mātou tamapele. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali i whaola. Amene. Yeah.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Faitau wino a fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania. Malingangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the New Testament, the book of Revelation, chapter 1, verses 1 to verses 3. The reading of the Word of God today, we're going to be reading from the book of Revelation. We're going to read as one, as whole, verses 1 to 3. Let us hear the Word of God. The revelation of Jesus Christ, which God gave him to show his servants what must soon take place.
And he made it known by sending his angel to his servant John, who testified to the word of God and to the testimony of Jesus Christ, even to all that he saw. Blessed is the one who reads the words of the prophecy, and blessed are those who hear and who keep what is written in it, for the time is near. Faitau wina wa whionga Paia le tuaringa ngana wha Samoa, mai le whenga inga fōu, wha alinga o rona Mataupu mua mua, tātou te Faitau whaatasi ai le whai upu mua mua, e whangata mai le whai upu tolu. Wha alinga o rona Mataupu mua mua, tātou te Faitau whaatasi ai, mai le whai upu mua mua, se e whangata mai le whai upu tolu. O le whaalinga Iesu Keriso, na tuina atu e le tua i a te ia, na ia whaali mai i ana au auna o mea e tusa o na vave o mai. Wa awina mai ai fo e ia lana angenu, e whaeloa mai i lana au auna o ioni. O le na Molimau i le awhionga a le atua, ma le mau i a Iesu Keriso, o mea o fo i na ia waaia. Am ia le faitau Atua ma e whanongongo i upore le whanongonga. Ma tausi i mea ua tusi ai, a wā ua lata o na pō. Wha Manuia mai o le atua i le faitauina, o ana a whionga Paia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Sina tala pupu lava i le au ngā ma le tāua o le ni aso. Sa yele presidente Amerika suafa Abraham Lincoln. E iwa tau sanga o le olanga o le tau le lea. Ai tu uma lo si ona tinao Nancy. Mo tupu ae le olanga o le tau le lea. Wa avea fo i matangata matua. Ua langa fo i lona tamai ma le a tamai. Na whiriwhilia le o ie avea ma presidente o Amerika. Upo le nei la aunga e whapea. Le tele lava me te taunolo nei ola. O te nofo ai tā lafu lea i lo tina. Se whaanga tonu ai lo tātou wā ai le whaataua ina o le nei aso. O aso tina o le lalolangi oma. Whe mai o le Faitauga ma le tusi a whaalinga o le Faitoto'a Matala mai le langi. Ua te tala mai e le atua le lofa o le fatu. I le tangata soifua. O whaalinga ua na o na paula vale o le tusi Paia o lo fola mai ai le whaamanuiana. Whaamanuianga le atua le tangata. Nā te Faitau ma teu iai le sauni no. Au e Faitau i le whaalinga. Se yo whaamalosi au i a te oe, e le o mea e te tupu te tonu. A o le toia fio mai o Iesu Keriso, i le lalolangi nei. Ia whaamalosi au tātou te tutu malosi, i le whaatuatua. Tasi le loto, tasi le nganga. Tasi le alii, tasi le papatisonga. Mai tātou te wā ai atuai i le tua, i lona pa ia malona mamanu. O whaalinga o se tusi o le whaamoimoi. Na fola mai e Ioane le apostolo pele, ma Molimau wa ai tino i a Yesu, o loo soifua o ia. Lua afi o te usanga taruai, sa le ase a fo i se tasi o na faitauina le ne tusi. Le ala le o loo iai o whaamanuianga te tonu whe mai, e Manuia le na te faitauina, ma nofo tā pena i le afio mai o Yesu. Ai o le tusi o le whaailoa mai le o Yesu Keriso, i le o langa o le tangata. Ai o le whaalinga fo, o te tanu fo i le o le vainga le tangata ma le tua, i le vāna nofo whātasi ma Yesu.
A fe mai le matua o le aso rene. Molimau ma le Lotogatasi. Ona fatua ele ilunga o mafaufonga se sa ili yai le tofa. Po feo yai le whautanga o le nganga Paia. Ua fuai o le nei matau. Na whanau mai le whai upe tolu o whamanuianga e whapea. Amu ia le faitau a toa mai e whaalongolonga i upo le nei valoanga. Ma tausi i mea o tusi ai. A wa lata o na po. Le upu leo le manuia o iai upu e tau le tāua lava. Upu la nei o le whamanuianga. Amu ia e iai le fia o le manuia ma le vivi atu. O le faitau ma le loto atua ma whaalonga i upu le nei valoanga. O lo tu si ai o nei upu. O na iai leo le isi whamanuianga e whapea. Na te maua i lona loto le whaalonga le lei mai le tua. Muri ane. A wā o le a whātau no wina i le tua. O lo nā lofa i le ua ia taliaina o le nei faitau. Ina ua whape mai o ane i ua lata mai o le taimi. Ua ia wha amalo si au mai ai au kerusiano. E nei a tātou nofo sauni i taimi uma a wā ua lata mai i le taimi. O le wha masinonga muri fo i leo le ola. I le lado langi nei. Tātou te loa fwoi po fwoi iai le fina ngalo le tua. Au le ase a Tapua'i te tono lo tātou nei ola. Mai e Molimau ma le Lotogatasi. Le tusi la leo whaalinga le ni aso whapea. O se tusi o Matala mai ai le lofa tunoa o le tua. Fe mai e whiu le ang sala le Manuelu e le masofa pe li ua. Ai tu mau pe lava o le tua soifua. E whaavavau lava. Molimau ma le Lotogatasi. O le autu lea o le ni ase Faitoto'a i le tua. O wā o ia lava e ona le whaalinga. O le Alopopo ma le nofa fatas. I le toia fio mai o Yesu. Ai o se aso e autu fo i tā pena iai i aso tina. E whaai loa mai ai lo lato Molimau fatina. I to tanu o ainga. Le Faitua'i o ainga. O ai e sili le aunga te tonu o le ainga. Fe sili nāna fe sili aire to Tele lau wata mamai. O le lato tadi. E le ai lava se launga e whatu saina le launga le tina. Ai sea. E tele a fianga o le soifua ma le olanga o le tina. I le filifilinga le atua i le ola o le mea alofa e whanau mai. E pui le atua i le soifua o le tina. E whaau ngā i le atua o le Molimau pito e siri fo i lea i le vā o le atua ma le oloa taua. Fe mai o le tina e maoni le iwo tausanga. Le fitu o masina. E tutusa lava le i le aso e tonu i le atua. Ma le tolu ma le afo tausanga i le fuafuanga o le alofa. O ane i fuai numera. Fe mai o lo tātou vaai le i le matautia o le vaai e le tina. Tustu singa ia ma wha maunga i lātou e poto. Fe mai e ese le matautia o le nei alofa. E le ai o se alofa e sili atu na le alofa o le tua. A fe mai e mawhai ai o na Molimau ine tina. Le alofa o le tua ia te i lātou. O le tofi lea mai le tua. E whamatala ina ai. Le afusia ma le Lotogatasi. E loto le lei. E loto atoa le matu parapalo tina. Ai pau lava le Manuia le alofa le. Pe ato e sea mai. Se tasi o lana whanau ma le ai. Fe mai le matautia o le matua o le ni aso. Tātou te vaai ai i le tala le leia Yesu. I te tonu o le Molimau o tina. E whapena foi upo le tina o te resa. Ina o ia launga i te tonu o le ai Roma. Roma whapewheona e alofa i le tua te le vaai ai.
ai whapewhea lotu a oi. O opo ia na tala no iai le tina o ti resa. A o wala pēr i le larolangi nei, o te Molimau pēr i le ngāru wenga le atua, ina ia tasi o lo tatou loto. Ai asa ili lale tō whāmar whautang, i tina o Samoa, e matautia i te tonu o le loto e whane. Lato te aputi mo lato ofisi o le lofa. Fe mai le tasi o le fō mai o le mafau fau e whapea, Rogan, a whapea la tātou te tala le whatu o le tina. Fe mai na o le alofa lava tū noro i te tonu. Ai sea, whatu saina le tō tele lau e vingalia fe mai le alofa o le tina, e fe ala tai e vāwala lata lea ma le atua. Amu ia o tau. Tau te whetai iai ma puapua ngā mawhainga tai te tonu o loto whana. Aia whamanuia o tau la o tau ngā luenga tau awe. I le aso ma le aso. Le tua whai a haule ina i lau o te maitai. Ona wala tau Molimau ina le malosi ma le anga le lei. E ma whai o tātou lima mua. Ona whai o le ne ina i lau. Tātou te e ai le manu. Tini ai o le wha moi moi. E ai la taimi o popo ngā ma whainga tā. Pe ona whai mai o Ioane, e fia foi o ia ma le loto tele Molimau, wha atasi le matango fia o le Molimau o le tua. Le wha tau tina. Fe mai e whana whanau mai foi e le tina, ua uma ona wha pale ma Molimau. Ia tasi le loto. Au tātova ai i le tū whalenga. O le ale Molimau ma le loto ngatasi leo lo tara noia. O le ekalesia. O le ekalesia le tua. Fe mai e whanau mai ai le tō tele o pepe kerisiano fau. Le ngā ruenga le nā o lo tau ave. E ao wharu penga ma o ao mapotu toa mpuna o ekalesia. La tau te lima sa paia le ola Tapua'i o le tamaititi. Pei ona tausia e la tau o tina o la tau whanau. E susu le tamaititi lon tina. E mama fo'i i le tamaititi lon tina. E wha pena fo'i le tua. E mama fo'i le tua na natari i le titi. Ua fia fo'i le loto ma ua wha mani eina. Pe hata tova ai le soifuanga o le tina. I mea ua ia maua o le wha manuyanga mai i le atua. O le nei. O le alava le tele u aso Faitoto'a le nei lalo lang. A ola i le aso tina. E tā pena uma le a inga atoa. E sa ili i le leile mea lofa mo le tina. Na o sina mea alofa se i tau wia i le tau ti ngā o se tina. Ai o le langi. O lo i ai le tau i le lei lava. O mea alofa o fuafoina i le atua mo o tau tina. Ma lorenga lua i puno wai. Whawhitai le fautua le lei. Whawhitai le Molimau ma le whamaoni. Whawhitai le Lotogatasi. Le ti o fo i whai mai sa moa. Le umele. Mare futia ai o fatas. Mai e fia ma tau nuu manu. Le tau langa whawhitai wailo i le langi. Wa o sa iri o tau tina i le atua i le nei asu. Pale la lea i lo wha mai moi. Ua tau nuu. A wa ua whaia i Jesu Kiriso. Dene yaso mo o tau tina. Ia wha manuia le atua i ate o tau tina umalava. Sa moa ma le larolangi. Mai le sifu fonga o le tai o fo. Witnessing. Misolatry. When we come together. The prophecy of the revelation. When we witnessing. We have to be mindful. It's not what is in the book that it make us scary. But we have to look beyond what it is John was saying about Jesus Christ. He says, blessed is the one who reads the word of prophecy. At God's appointed time,
risen and ascended Lord Jesus Christ will burst onto the world once again. Then everyone will know that Jesus Christ is Lord and King of the universe. Today, as we're trying to tie on what Mother's Day is all about, Mother's Day is all about giving of love and receiving of their hope. Something they have to be praying for so long. They make sure we got clothes on our skin, backpacks for school, sleep well, and eat well. All of us that were living today, maybe some of us will experience motherless, even mothers. But God is with you. Understanding the pain that you're going through, those who love Him will rejoice. Greeting your Saviors and with hearts overflowing into the songs of praise. Today is a special day. Revelation says this is the day of hope. Even John understood this principle. When I see God, I see Christ. When I saw Christ, I will see God. Christ called us all members to commit to themselves, one another within love, serve and witnessing the love of God, agreeing with one another, knowing that God's continuing to walk with you in every aspect of your life. See, God blesses the one who reads the words of this prophecy to the church, and it blesses them who listens to it. God is sovereign. He is greater than any power in the universe. God is not to be compared with any leader, any government, or any gods with little g. Christ Himself is a revelation for all of us. He revealed what it meant to be served, what to be witnessed together as one. As we go along on this path together, unity, Christ will come back. You can take off your place of ranks and look at God Himself, and He says, I dedicate this day to witness your love and your mercy to others. This was the moms of Samuelu do all the single time. And every time in their lives, they continue to serve their families with blood and sweat. They continue to serve to make sure that their families, before they go to bed, eat well and sleep well, and their hands are clean and washed. Mothers of Samoa, you are the symbolic of love. You may continue on to live on that life. No matter what evil and injustice is trying to attack into you, remain faithful. God is fighting your battles. Don't fight your battles. Surrender to God, for who is mighty and is more powerful. That's the voice of hope. Today, as we come to the conclusions of our message, one day God will create new heavens, mothers. This is your witness today. One day, a new earth. This is your witness today. Witness to your family, to your children. Let them know God is sovereign and Jesus will come back. These promises are the future brings hope to your family. May God bring peace to you and your family. An invitation for us, our great hope, is that what Christ promised will come true. When we have confidence in our own final destinations, we can follow Christ without fear. Witness, love one another. It's the story of love of God. He opened up His heart to you. See, we can be encouraged by hoping that Christ is returning. That is our message for today. Stay blessed. May God bless you all and have a wonderful, wonderful celebration of Mother's Day. May God Himself, the God of peace, who
will sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ, the one who calls you to now Samoa. He is faithful, and He will do it. In Jesus' name, amen. Tina ai o Samoa, o lauto waso, e le whaingofia ia i matou. O le nei tūla, o le mea alofa le nei, o se pese o la whiwhilia si fofongo le tai au fau. E whaeloa tuai, le whamanatuina o lauto waso o le whaatauaina. O lea, whaatangisi ai e lea wa o le whaatonu le si fofongo le tai au fau. Le nei pese ma o tau, tina uma o Samoa, ma tina o le larolangi. Ia Manuia, ono Yesu Kiriso. Oh,
Ia ile manatu o lea ua tau mai i le whaaiwina. Ia polisi ui fo i o le tātou Tapua'i o le nei asa. A o mawhai fo i o nao tātou whaai Tapua'i whaatasi so se mea o lo e Mafuta mai ai i lo maota, o lo lawa, o le ngā luenga, a o e whai malanga fo i o le ea, o le lau ele, o le vasa, o whea lava o lo maua mai ai le tātou Tapua'i o le nei aso. E pei o le aunga le nā o le nei e kānesia. Aunga o aute, ina ia le mauaso wa vanoa i le tā whawha o malu, pei o no tātou masani ai. A o le winga leo le si ufonga o le tai au fōmalau whaafonga anga po whea lava o lo e Mafuta mai ai. Ia maua se a vanoa, tātou te Tapua'i whaatasi ai. Whaftai i le au auna, whaftai lau sunga i FAITAU, Pastor Samuelu. Ia, mo le tāpenanga o le nei aso. O e ui ina o le tusi e whaasino i le toe tusi o le tusi Paia. Tusi e whaalinga, tusi e Ioane le whaalinga. Ia, a e whaftai mo le tāpenanga. Ina i mwhailava o na pai i tina. E oe. Le alu wingo le upu tina o Eva o le ola. Whaftai Tele, ia te o tau tina. E tasile me lau sunga le FAITAU. Pei o lea e manatu nisi o le lalolangi ua amata o na whao ngā le aso sao tina. E whaatawai o loa. E whaatawai me tau pisi nisi. E pei o aso kirisi masi, o isi aso. A ia manatua le leia le lalolangi. Tasi lea sao te leo tina i le tamao a inga o le lalolangi. E tau wala ia i la tau whai pisi nisi. Ana le ai i la tau nei. Whape whea o na tūla i maile la rolangi ilo na tamao a inga. Tasi le me tau na au i aile tātou tilo whaafetai i le atua. I le sao o tau tina i le tamao a inga o le lalolangi. Po o le whaatauina o le teufunga la au lunga o le awala. Po o le whaatauina o le ofofou e whai mea lofa i le tina. Po o le whaatauina o le mama, necklace o le alava le tui ngā mea tau te whai mea lofa ai tama i tina. A o wha nau fo i o la tau tina. O le sao leo o tau tina, i le whata amina sanga o le tamao a inga o le lalolangi. Vi ia le atua, i lea vaenga Tele, e le o manatu i ai le toa Tele o Tagata. A o loutou sao Tele le tina, i le whata avaleina o le tamao a inga o le lalolangi. Whafta Tele lau sunga li FAITAU, ia Pastor Samuelu, ia tusa o le tāpenanga o le upu whaaleanganga, o le whiau whareanganga ua luluina o le nei aso. Au ngā le ngata o tina. O tātou fo i tamā mai tātou uma i le lalolangi. A o whea le mea e whaafonga mai ai, ma e whaalongoro mai le whiau tā ua o le nei aso. Tātou wola ia. Whai lea maoso o le whai ngā malanga o le nei VAIASO Samoa. Whiau mga luenga o tiu te mawhaiva. A o tapena atu i le VAIASO o whaamalu mai i whiau masani. Whaia o le whiau o le aso. Ia le ngata i a te outou o tina o le mea lofa a le atua i totonu a inga male atu nuu male lanolangi atoa. Vi ia le atua i ana fuafuanga Paia. Whaftai Tele i a maua pea le malosi lau sunga le whaiwhiau. Samuelu, Pastor Samuelu. Maua le fia i a nā fionga. Sa ili pea. I a walava le whaafonga a Samoa i so se tafa. Ia ona. Ave ai le maso mātou leo, mātou te whape atu, ta wala atu i le kālesia tau amata, ma le tau mawhai e si ufafonga o le tai a fou. UCC e whakasa. Manuia Tele. Lau whaafonga anga Samoa. Manuia Tele o tau le tūpā o tina. Ia. Alo lofa le lei ia tama. Whapena fo i o tau tama, ia alo lofa lelei ia tina, se i o ina tu uifo tātou leona futu, a o tātou whaia pea lea, vaenga lelei o le soifua ma leola, ia tātou alo lofa lelei ia tina foi, ia se tausi lelei tama, Manuia Tele le nei aso, ia lau sunga le li FAITAU, ia tātou whailoai i se taimi o momua, soifua ia ma i Manuia Samoa. Tātou whai ui le talo. Whawhitai le tuaro mātou te mā. O tai tonu mai le si ui o le nei whai ngā malanga.
Deli ie, o le atalai mai o le wholanga, ai o le alo le vasa. Alo malawu fio. Alo whangia le o ngā sami e ita mai a te mato. Ia matou tu mau i le whaatuatua. La vea i lawu fio i a te matou i puapo ngā. Malolo wao le nei whainga malanga. Wha manuia tina umalawa o le narolangi atoa. E afua mai a Yesu Keriso. Le uru matua o le ola. Ona oe Yesu lo matua li whao. Amene.